Dwi'n meddwl bod e'n cael unrhyw le, dim ots am pa iaith wyt ti'n canu. Os wyt ti ddim yn making it big, a i wneud e fel yna, mae rhaid ti roi dy hunan yn llwyr mewn dwylo masnachwyr. A sa'i erioed wedi wneud hynny. Wel, ar un adeg, o'n i gyda Warner Brothers, a o'n i ddim yn licio fe, so nes i just i ffwrdd a just tra bod contract yn rhedeg allan, am rhyw 5 mlynedd. So o'n i'n rydd wedyn, o'n i ddim yn licio'r teimlad o fod yn rhywun yn gallu gweud mae rhaid ti fod fan hyn yr wythnos nesaf, mae rhaid ti fynd i California i byw, mae rhaid ti fynd i fan hyn am mis, mae rhaid ti wneud beth mae ni'n gweud, achos wyt ti wedi arwyddo contract. Sy'n gweud, really, i raddau, ni yw'r boss. So, wyt ti'n colli mas, dyna'r unig ffordd i llwyddo yn showbiz, yn record industry, yw trwy'r bobl yma. Dim lawer o bobl yn llwyddo arbenn ei hunan yn dechrau yn fach a just naturiol, yn mynd i'r cyhoedd mewn ffordd naturiol sydd yn tu hwnt i'r masnachwyr, hynny yw y bobl sy'n redeg y cwmnïau mawr. CBS, Warners a United Artists. Dwi ddim yn gweld fy hunan just fel canwr na cyfansoddwr. Dwi just, o'n i'n licio blynydde yn ôl, existentialism. Lot o pethau o'n nhw'n gweud. Dim eisiau bod, ti just yn bod, ti ddim yn actor, ti ddim yn bank manager, ti ddim yn cyfwelydd, ti ddim yn cameraman, ti ddim yn cynhyrchydd, ti just rhywun, ti just yma. Achos really, ti just yma ma ni, am ryw cyfnod byr. So beth yw'r peth yma, mae rhaid ti, achos pan o'n i'n ifanc, rhyw fath o traddodiadol, fath o cartref traddodiadol, mae rhaid ti bod yn rhywbeth, chymod. Os rhywbeth yn dy ben, mae rhaid ti bod yn rhywbeth pwysig, chymod. Ond dwi? Ond dwi ddim yn gweld e fyna, chymod, achos dwi'n meddwl, dyna bod dwi yn creadur creadigol. Achos dyna gyd ti werth, really, yw beth wyt ti'n gwneud, ti'n a tydi bank managers yn gwneud ffol, ti'n just trin bres, ti'n Dwi wedi meddwl lot am hwnnw. Pam wyt ti ddim yn ysgrifennu barddoniaeth, pam wyt ti'n ysgrifennu caneuon. Achos tydi y can ddim cystal a barddoniaeth, mae barddoniaeth yn rhywbeth uchel, mwy uchel na sgrifennu caneuon, ond dwi? Wel, Ie. Ond, so, falle, ti'n gallu meddwl dwi'n cymryd y ffordd rwydd allan o'r broblem yma, achos falle mae barddoniaeth yn gormod i taclo. So, ti jyst yn ysgrifennu caneuon yn lle barddoniaeth. Falle, dwi ddim yn gwybod, ond dwi'n meddwl fel yna. Ond clywes i rywun ar y radio un bore rhyw raglen, DJ raglen ar Radio Cymru. A oedd y boi yn gweud warai un o caneuon fi, a gyda dde ar ôl Meic Stevens, weithiau ti ddim yn clywed barddoniaeth gystal o hwnnw yn ymabell y meddyliwn yr Eisteddfod Genedlaethol. O'n i'n meddwl, wel, chwod. Pwy yw hwn, chwod? Pwy yw hwn? A beth yw e? Ond, ti'n fel gwedes ti, ti'n ysgrifennu bod ti bywyd, a bywyd heb bobl, wel, may as well go to jail, man, you know? Derbyn cymdeithas, mewn inverted commas,
fel modern society, chymod, mae rhaid I ti hel blydi arian trwy'r amser. Ti'n mwyn? Nes bod ti'n colli popeth arall, ti'n mwyn? Ti ddim yn gweld dim byd, ond blydi, ti'n mwyn, tunnel blydi air na, chymod, o dy flaen di. So, ys ti'n derbyn bod ni'n derbyn bod cymdeithas fel y gyffredinol, sut mae lle yr artist yn hyn? Oes y ddyletswydd yna chdi I trio neu? Wel, mae dyletswydd ar yr artist, dwi'n meddwl, chymod, I dangos, I fod tu allan o'r ratlus, ond mae'n anodd I fod tu allan i'r ratlus, ond I dangos pethau fel maen nhw, heb yr effaith mae rhan fwy o bobl yn cael o bod yn cymdeithasol. Byswn I ddim yn licio cael album sy'n llawn o ganeuon nostalgic neu ganeuon drist. Cawn ni weld, dwi eisiau gwneud album syml, fi ddim lot o offerynnau arno fe. Ond bydd pob can yn can bwysig mewn hanes, dwi'n meddwl, yn y pendraw. Achos mae nhw'n lawer mwy cryf na, fel o'n i'n gweud o'r blaen, chymod, mae pob llinell yn mwy cryf nawr na oes nhw o'r blaen. Gwedwch dyddiau nos di nos da neu lapis lazuli. So, cawn ni weld.